Ebe dzi vi shi ɖe, ɖo dɔ hlɔ̃. Ame aɖeke medzi vi anɔ vɔvɔ̃m ne vi o. Ne dzi vi vɔvɔ̃m nɛ kɔ, eyina hlɔ̃ do ge. Hlɔ̃dodo nye nuka? Enye nu ma nye ta ŋuɔ wo gbɔna. Enye ɖa ye wowɔ ɖe ta basaa. Godia wodo godia wòvuvu alo godia ne woƒle yeye ŋutɔ wogavuvi. Taflatse woƒe amame kura hã dzedzem. Nyɔnu aɖewo nyɔnuwo nyɔnuvi kple dzila aɖewo ŋutɔŋutɔŋutɔ woƒe nudodo kura hã la vovototo mele wo kple nu yi sɔhɛwo dome o. Dzila nyɔnu aɖewo woƒe nudodo vovototo mele wo kpakple ɖeviwo dome o. Meka ɖe edzi be ŋutsu eyi ke nye ŋutsu ele eɖokui sia mate ŋu do godi yi ke alo talegbe yi ke aɖe aɖe eɖokui akɔ gblẽ ɖe anyi o. Sɔ sɔpɔta ya wodona hã sɔpɔta ya eva le xixe. Evɔ taflatse ne ekpɔ ame aɖewo be sɔpɔta ya la ya menyo na naneke gɔ̃ hã. Ɖo gɔ̃ hã gɔ̃. Wobe se gɔme wobe ŋɔ gɔ̃ se gɔmea? Eye wòakpɔ tɔ Wobe sɔpɔta gɔ̃. Eye Ese wòakpɔ. gɔmea? Ah, ɖɔmahia míese gɔme le akpa ɖewo. Sɔpɔta gɔ̃. Nu ya wodo ɖe etalegbea tea alo nika tea egɔ̃. Efia be la. Eƒo ɖi alo. Ee, menyo ɖe naneke o. Ok, ok. Woheɖi ɖe go kɔ yi me. Ok. Meda ame dzi o. Ta dzila ɖe sia ɖe negbe nya ne via. Ok. Dzila ɖe sia ɖe negbe nya ne via. Eta la nye dzila o, eta la nye tɔɖia o, eta la nye yibe wɔfa o, enyɔe o. Ne wogbe nya nɛ, wobe dzi vi si ɖe, ɖodɔ hlɔ̃. Yo.